Ministru Obras Públikas afirma, Lei Urbanu foun ne'e mosu atu fó kompeténsia ba governu hodi regulariza planeamentu urbanu. Kestaun ne'e hato'o husi Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, hafoin hala'o audiénsia públika Komisaun E Parlamentu Nasionál sesta ne'e. Governante ne'e esplika ho ezisténsia Lei Medida Tutela Legalidade Urbanístika númeru 9/6/1 ne'e, bele fó kompeténsia ba governu, liuliu iha parte Ministériu Obras Públikas nian, hodi regulariza konstrusaun ba edifísiu Estadu nian ka privada sira ho lisensa. Lejizlasaun ne'e mós bele fó podér ba governu kuandu iha konstrusaun sira ne'ebé kontra lei no kontra prosedimentu tékniku ruma, mak governu iha kompeténsia atu hapara. Ida-ne'e ne'e ita, ha'u agradese tanba nai deputadu sira mós suporta para atu aselera lei ne'e lalais. La'ós dehan urjente liu, mas mais prioridade para ita bele rezolve ita-nia problema liuliu urbana. Ita atu halo planu ordenamentu ba iha ita-nia territóriu sira-ne'e hotu, hodi haree kestaun sira-ne'e hotu, mas agora problema mak ita-nia lei sira-ne'e seidauk forte, seidauk saida. Kuandu ita la iha lei ne'ebé forte, lei ne'ebé iha, ne'e fó dalan para ema ida-idak halo ninia buat hotu konforme nia hakarak. Imi haree, kuaze uma sira agora halo ne'e, uma ita bele haree dehan uma temporáriu de'it. Ema bele halo konforme hakarak, dalan protokolu sira-ne'e mós foti kalen tahan rua taka bá, sai loja boot ida, ida halo konforme hakarak tanba la iha lei ida define para dehan uma ne'e atu halo halo nu'usá, iha protokolu karik standar ida ne'ebé, se iha aldeia nia laran karik halo halo nu'usá, ne'ebé ita la iha, ita dehan la iha lei ida atu kontrolu buat sira-ne'e. Ho ne'e mak ami ohin mai esplika liután mais detalle ba iha nai deputadu sira i di'ak tebetebes, hotu-hotu bele entende, tanba ne'e interese nasionál. Samuel Marçal mós fó hanoin ba instituisaun governu sira atu labele fó lisensa arbiru ba konstrusaun edifísiu ka uma iha rai-laran ne'ebé la tuir prosedimentu ne'ebé iha. Ida-ne'e mós atu fó kompeténsias ka fó hanoin ba instituisaun governu sira para labele fó lisensas konforme hakarak de'it ka lae. Agora iha lei ona, sira mós kuandu atu fó lisensa ba harii uma ida, pelumenus sira tenke bá haree dehan ne'e kontra lei ka lae, bele ka lae, labele ka lae, iha parte ne'e bele harii andár ka lae, labele ka lae, ne'e iha lei ne'e hakerek hotu. Ne'ebé ita hotu haree, iha mós rekomendasaun balu, ho rai, estatutu rai ninian, ne'e ami sei tau nafatin hanesan konsiderasaun para ita hotu ajusta hamutuk. Antes ne'e Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura hala'o ona audiénsia públika ho Ministériu Administrasaun Estatál, hodi diskute kona-ba lejizlasaun foun ne'e, hodi hato'o ideia sira kona-ba oinsá atu implementa lei ne'e iha polítika desentralizasaun nian iha territóriu laran tomak. Lei Tutela Legalidade Urbanístika númeru 9/6 define iha artigu hamutuk 17, ne'ebé regula kona-ba atividade hotu relasiona ho konstrusaun sira no ordenamentu territóriu. Ekipa kobertura, GMN.